Wangalizi watukufu wahe Al Comores, usiku wa leo rihundru ye shabaha sha utsengelea ye madhwamana wa EgyptAir ili rifanye mpango mahususu ndasi nao, holiho nde mibalbala izunguliao ya ukana ze billet ngizo ghali Paris Moroni, Moroni Marseille, na mahula mahala nikao wa Komori wandza uzungulia hakuu. Riwono aula ritsengeree wenye mashirika yanu, ridjuwe mbapvi izo wafikirio, nani izo wafikiriao wa Komori, holiho nde ze nyambo zizunguliao. Bwana mudir, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kutsi mdjeni ne zizunguliao haswa nda harumwa le bara djeu Farantsa, ya ukana ze billet ngizo ghali. Hunu ngapvo baadhwi ya wa Komori, wala waamini ya uka kwana urwara Komori. Haila namna ikao nde ze billet ngi zilio. Si watrangazadji riwono aula, rimtsengeleeni nyi madhwamana, haswa ndanyi mdjihundrao pvanu ntsi dju, ili munishiye mbapvi wa Komori, e pvanu ye trafic aérien, leo ngiyo daraja hindrini, hata baadhwi ya wa Komori, wahezao ye madji, ha ushemeza he namna iyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama ni hali uzanao, e maesha yapanda, ngapvo inflation harumwa e dunia. Ikao, e maesha yao, kayapanda Komori basi. Sha yapanda o mahalani pia. Donc, apvo Komori, ngarienshio harumwa e dunia, karidjadjo djuwa riritawe harumwa o mpando wa maesha uwo. Donc, kapvatsi ntsi harumwa e dunia yashinda yawana no mpando wahe maesha. Ngapvo watowao mbapvi za subvention na djau sha, e maesha yapanda harumwa ulemengu kamili. Apvo randzi shahula, randzi transport maritime, kodjo hamba transport aérien. Ezo zidja ha hindri? Ezo zidja ha facteur mbili. Sisi wandru wahe transport aérien, ngaritriyao gashi, wandru wamba kérosène, harumwa ze avion. Eka ntswendo hunika mfano, e kérosène ye litre, ika 8 euros Paris avant, leo ngiyo 14 euros. Komori riko hula ha 400 francs, izo 80. Apvaha ngizo 700 francs. Yapvo eka hondo angalia uwo mpando wa mafungu 54 harumwa djana yahe mafura yatrilwao harumwa e avion. Donc, kaina ukiri. Wapvandre mafungu 54 harumwa djana harumwa e mafura, ike billet keheya. Ima, amtsoandza rizambe, e sirikali, nasi, rifanya jitihadi hata ili rihundre billet za rahisi mbapvi, Mkomori yapvunguze mbapvi ze taabu yakanazo. Bahi kwa wandru kwazamba, sha mwaha djana rikana wandru warenga billet za 1250 euros. Nasi. Apvo wana waka harumwa 1100. Ketsuoneso kapvatsi wazirenga ha 1800 na 1700 mahala wandru wadji. Naam. Sha sisi EgyptAir ni yairenga Moroni, o mwandoni, hairenge ha 1250 na 1150. Yapvo, izo ndo ukao wandru shukuriya, bahi ka wandru washukuriya zo zili. Unu mwaha pvo ze ndrongoo zinu zadjiri. Tsiroha, tsende Egypte, natsahe namna dje ridjo saidiya wa Komori. Ndo adamu kapvana maesha yendjeza harumwa e dunia kamili, za bari ndo Komori mtsoandza mdunge maesha. Il faut mdunge rythme. Sha tsende hata tsi négocier, namna ikao nge wa Komori, waka waelewe sarambilwa, badi ridjo kariswibu. Esi wandru rakana billet za 1250 euros. Pvadja pvafanyia inflation ya 54% harumwa e mafura yatrilwao. Renda rakubali uka Mkomori ngudjo djuwa. Eka ripveha ze liste zahatru na kabula, rifanya, riréserve ze avion na kabula. Wadjo henda hata walipve 1300 euros. Na roha nenda Farantsa février. Na wonana ne madhwamana wahe diaspora. Na wamba ze hadisi izo. Sha kazidjashindo tulwa ndziani. Naam. Hata ula muda ranikwa upviri. Ewa. Tsirudi tsiwambiye, ukaya ngapvo namna nyirwadji. Eka mtsofanya groupe za 50 na djawe, mbese ngedjo kiri ze billet zidjo hafifi hamba. Karidjahundra zo djawabu harumwa ye masuala yao. Kaina ukiri, e maesha yaheyo mahala pia, ze avion ziheyo mahala pia, halafu Komori, ze beye zaho ndzisi. Eka pvanu angalia par pourcentage. Naam. Sisi apvaha owandru wazirenga ze billet. Owo kozirenga ha 1450 à peu près, na warenga ha 1350, wazirenga na kabula. Iba yapvo billet yaka 1250, ya ha 1450, yo 200 euros de plus. Iyo ketsu hudja ye 54% yaheya harumwa ye mafura. Mndru ngunambiyo ka, tsende Farantsa, hunu tsende tsi wonungi wali, bali, c'est normal. Ntsashiwa hairi, idje harumwa entsi yahanyu, sha kamtsuhandza, mrenge mba hindru ilo harumwa entsi yahanyu. Wewe Mkomori, udjo hule billet yaho Komori. Harali 4000, au 5000. Ngutsotsaha mahala udjo hulizwa hazi 200. C'est-à-dire, ukaya pvanu mndru adjo ka Farantsa yahule billet yahe pvanu. Owandru walo Farantsa wendji wahuluze billet zawo pvanu, bo Ahmed. D'accord, d'accord. Kwanda ndzima hadjana, hata unu mwaha, pvanu, e billet yo kutsi, pvanu zinu billet électronique, kutsi na wadjibu ka mpaka utsohendo agence, hau mpaka utso ka entsi ho ndiho wirenge yawo. Mwelewa. Mimi ntsina ushinda nasahilishe mndru harumwa embo za Farantsa ntsiyo. Riwana risahilishe maesha ya Mkomori, kunu Komori riliyo. Neni Mkomori udjo kwandza arenge billet yahe Komori. Eka si hunu rikubali ripvuwa, no rifanye hata rihundre billet ya raisi. Wewe ngotsotsaha wende mahala hulo ali waniambie na be ola yapvuwe. Na hula mi tsinde ulo dhwamana. Hula mi tsinde ulo dhwamana, ntsina ushinda gérer. Mimi ngamgérer Egyptair Moroni. Tsiwania pvatsike Mkomori yarenge billet 3000, eka harenge wo wakati. Wandi ha namna terme wa shikomori ko hamba. Aini mndru andzo asise harusa wapve tsidjine. Eka halinda hata mfumnne, na pvala kwisise mfumtsanu. Akuzi tuko pia sotsuheya. Ate ugabwanyiha. Ugabwanyiha. Pvanu harumwa ndrongoo za transport aérienne, pvaheya saison mbili, pvaha wakati ze billet zoka rahisi, pvaha wakati ze billet zoka ghali. Parce que apvo wenyi ze compagnie, yo ndesa wandzo wa rattraper ze déficit ne ze taabu wazihundra, makati watsukonda mndru wambahiza. Kuna udjo uhundre billet yaho saison. Wakati wandzao, urudinde sa ilo rohao, uihundre rahisi. Iyo rare. Nde hata place ngodjo ihundra. Zi habari. Amprofite ndrongoo yontsi na ne wonese, pvanu ze billet zahatru zindji, owali uko hudja, ukaya uongodja ukaya pvanu sisi karidja hana wandru hunu. Hunu Komori. Hunu Komori kapvadja ha passager. Tsoni kamna mfano mdzima. Egyptair ngasina vol mbili, hayina usiku, zirohao CDG hwenda Le Caire. Endzima yo bala 400 personnes, endzima yo baliya 250. Iyo 650. Enge watsorinka mfumo ambao wa Komori apvashe karidjo shinda ridjaze za avion izo za mfumo. Dotso djaza ridje karidjo shinda. Na pvo za avion izo ngizo yapvo hayina usiku, raho saison, raba saison, ngazifanyo hazi. Donc, sisi karende yapvo, hata karitsina namna tsa ila ikao nge shangazao. Iki hakika. Parce que apvo eko, wandru wa hunu, apvo ngaridjo henda juin, ripvahiza ndru juin hata juillet. Apvo wadjao kapvana hundre na mndru mdzima ndo Farantsa, mana kapvatsi visa, kapvatsi djao. Ze avion izo zotso redjei vide. Singo balazi dja sha pvo mredjei. Ziredjei vide, hata Le Caire. Zirudi ridje ribaki pvanu, zidodjuha vide, zedja pvanu, zidje ziwarenge randzi fin juillet, zewaredjesa Farantsa hata début septembre. Apvo hadisi hisa. Ye avion ngedjo yapvo ibala mndru mdzima. Ngedjo yapvo ibala mndru, wandru wayili. Iyo avion yabidi ibale wandru 200, hau wandru 180. Sha, o garde ligne ngazifanyihao. C'est-à-dire, kamwe mdjuwe ukana pvanu malgré le fidjo litulwa ulinu, sha pvanu ze agence ngamparisao hasara harumwa ze ndrongoo zinu. Si, hasara iyo ndiyo, huono juzi eti Kenya wanose, ngwasa 28 millions harumwa quelques semaines. Ke avion ngedjao ze charge nda zilawizo. Wanu ya avion djaza, uke djaza, djaza, she droit d'atterrissage ndiyo uyo. Wanu ya avion ya dju hadja, wanu awe mafura nge bidwe tula mafura. Kinyume ke avion ngiyo vide mafura utula mendji. الرحلات اللي جاية، لا، احنا اشترينا ايه؟ Mwenyezi Mungu nadjaaliye rihundre namna. Parce que karina udjuwa rike na ulemengu wahatru. Ze ndrongoo piya Farantsa, hata wandru walo Farantsa ngwelewao. Ukaya prix ya kohula essence ya hola pompe, tsi ndiyo ya hula wapvasa. Ye prix ya kupvahize conteneur yahahe par voie maritime, tsi ndiyo ya pvahiza wapvasa. Awe billet kayina udjo usiha na ghalani, ze gharama zahe avion ziheya. Sha pvunu ukaya yake mwemweuni. Omwemweuni ndiwo ramwanilia. Handu ya ladhimu yakana 20,020, yamba alipve 2045, au 50,000, quand même. Vraiment, c'est au niveau ya inflation, awe ketsi hadju. Epvanu wanu walo Farantsa waheza ule fikiri inu. Epvanu hamba ufanya msafara hwende Farantsa huwatsaha. Ele jawabu wahunika hindri. Eba pvanu ngwadjashinda utowa majawabu usoni mwanyu wenyi ze agence mana tsa huono utabifu walo nuwo hudjidéplacer rangu Komori hata Farantsa huwatsaha. Ili wahundre namna wadorenga ze billet zao hunu. Na hunu ngwatsuko uheya harumwa ze réseaux, ze télé wamba ukana ndrongoo ngizo ndzi. Epvanu hata hapva kwatsu shindo ilo ukana nungu djodjo uka Farantsa tsi ndze billet yahe hunu ili warentsi, mana ndo hata wadjitina barrage ukana idjo dja pvanu wadjo humlapva mfano. Wo urandzi wandru watrende wantsaha. Wanipara, wanambiye uka ngwatsahao. Mimi tsiwambo ko muhimu hangu, wallahi, mkomori yahundre usahilifu. Wengo djo dja ndini rihadisi, tsiwambiya ne ukaya ntsumni candidat sha ndo dja fin février. Février mdjo kaya. Effectivement, tsende février. Rihadisi, tsiwaonesa ze démarche ne hali natsaha, tsiwambiye uka ze billet Moroni ngazidjo ka rahisi. Raha neka ngamzirengo hayina mahala yontsi, parce que wandru waona charge. Ye agence ngiyo na charge, ngiyo na marge. Kamzirenge hula ngedjo ka rahisi. Rikubaliana, wamba ngwendo wambiye wananyao waka Marseille. Donc, tsirudi tsiwanika proposition. Pvanu kamtsurambuwa nyi wandru mlo Farantsa ke euro ipvuhe valeur yahayo. Na pvo mpvuho valeur yahe euro, omhuo wahe valeur yahe dolari, apvo heza ze billet. Bwa me hunu hale, wekana 100 dollars, udo badili hindri, yo 60 euros. Apvaha 100 dollars, ngoto 101 euros. Yapvo kutsono kapvo wendjeza 40 euros za différence, tazila zatsukaya. Apvo eka wandru angalia, apvo euro ipvuha valeur par rapport yo dollar. Na pvanu sisi ngarihuzao, ze transactions zatru pia ngazendo en dollar. Tsi ndo kana billet pvanu ya ndo ka 1200 dollars, iyo ka 800 euros. Apvaha ila 1200 dollars, ila uyo, ngiyo 1201 euros au 1202 euros. Yapvo billet heya hau dollar nde ya ndjamvu. Ze transactions zo ngazifanyihao en Swift. Wo walo Farantsa ngwarambuwao, ngapvo mna exemple mtiti. Hale mndru ebala mapesa ya euro hadja Dubai, yo badili 4 virgule eto. Kana wakati hata ika 3,3, eka watsuru hapvo wasi, wendo ebadili na franc suisse, ngwaonoka, e franc suisse ngiyo hadjura ne euro. Ye euro ipvuhe valeur yahayo. Devant yahe dollar ikao nde monnaie de référence rihuzao. Ingaridjo udjuwa maesha yahe. Ye mapesa hawo yapvuhe valeur. Waridi wahundre rahisi. Eka ritso garder ze prix za mwaha djana wizo, wizo. Apvo he kotso badili mapesa riparise dollar ila wiyo, wiyo. Mapesa ngatsi wendjeza. Yo ketsu handza mndru afanya misomo hata hule, si re bala 100 dollars kudoni kwa zihu ziranda. Idje hazi humfukara. Apvaha 100 dollars zihu kume na mbahini. Yo tsi foti yahatru, si wenyi za avion. Yo tsi foti yahe Komori. Yo tsi foti, yo tabu ya wanu wadja wandjia harumwa ndrongoo za mabaya na djau, watsongeza ze ndrongoo izo, zo tsi ndrongoo sisi ridjo shinda rizigérer. Wasishe. E pvanu, kabla re, samahani directeur, ili mana pvanu, makuswada mshindza mpango unu, ili ritowe maingu, ritowe maingu, ikao nga harumwa bangu ya wa Komori, watsohelewa zindrongoo zinu. E pvanu igharama ya EgyptAir, rangu Paris, hata ya waswili Moroni. Ye ngula tsu ngurumio ralinga. Wakati kautsi yo huzamba ndro yapvo ya ukana yomkinisha hubala wandru 10 hudja nao pvala, huredjei na hata. Tsikandza ndjuwe, e pvanu gharama, e dépense mkao ifanya, rangu e mafura, ulipva, e atterrissage na izo pia. E pvanu ye somme nge kao nge waswili daraja hindri, ili wa Komori waramushiwa, e pvanu ye udhulumishiwa nde Mkomori, au nde agence. E lazimu wandru waroleane dje, harumwa dépense hama nda izo. Izo dépense hama ndizo, pvanu avion yo wandru ulipva par heure. D'accord. Izo ndrongoo za kantsu zilipvwao, sa wo wamba l'heure ya vol riali fulani. Naam. Donc, e avion eka ngiyo vide, yo keka sawa neka ipvahiza. Ze gharama. Sha ze gharama ngapvo charge za baki, charge fixe, quel que soit zilipvwao. Haini vol. Amuniko mna mfano mtiti uone. Farantsa hudja Le Caire. EgyptAir, kahundru billet rahisi, yuka 900 euros. Izo zilera 4:30. Sha yo variha jusqu'à 1050 euros. Amoni. Iho ndo tsodja Misri. Na pvo Egypte udja Moroni ngasina lera 6. Ingeri tso ndo handza rangaliye. Ukaya, apvo hunu Egypte Moroni, iyo ngiyo 900 euros. Oshashi. Eti 1800 euros. Amono, oui, 1800. Idjo he, ngeri ndo handza rikentsi harumwa ze ndrongoo za lera za kweli. Amono, za lera. Risana riwaniya ze ndrongoo zinu hata rihundru billet zilo hambwani mbapvi. Zidunganao ne maesha. Zidunganao no wakazi. E mana ntso handza ni urépondre, hauna tsu urépondre exact, uka e gharama hindri. Ngapvo ndrongoo ko zo hwendjeza, zo hupvunguza. Si, si, amono. Parce que ngapvo taxe za wa mapassager, ngapvo taxe za ziko hudja, he idadi ya wanadamu walo ho avion. Apvo leo ngehe yao, maudu ngesi hao. Iza hao, picha nuhambiye, kudjadjo djuwa udjusa avion yapvo, Farantsa hata idje Moroni, za gharama zadjo ka ntsini mwa 28 000 euros, sonda. Yo tsi ndrongoo ikao. Ngandzo zisabu zindji. Ngandzo ndrongoo zindji, na zisabu zindji, na données zindji, uzangalie. Yo nde kakudja pvahiza mndru, apvo ntsu, pvanu ndja kudjina haramba za passager, djau. Sha pvo na droit d'atterrissage, na droit de décollage. Sha pvo haini mndru pvala hotso enregistré wangu lipvo, ze taxe zahe, ne ze taxe apvo hali zilo Komori, nde hali zilo Farantsa, nde hali zilo mahala pia. Donc, mi zo nadjo hamba. Tsidjo tsaha wananyasi, wadjomba hatru, wanashe hatru, wanawashe hatru. Ze ndrongoo zinu wandru wake makini. Wandru wake makini, ba pvanu mndru kadju comparer ndru idzima. Ngo manga, apvo Air France ngiyo yapvo. Air France djo ufanya charter, na watsodjundjiliya, wambe ngasi 200, au ngasi 300, wende Air France, wende mkari djwandzo ripvehe Komori usiku fulani, uredjese usiku fulani. Wawone cotation ya Air France djo wakoteya. Warohe yapvo wende wawone Turkish Airlines. Wademande ukaya, e pvanu mdjo rifanyiyadje? Sila wadje watsanganye ne ya EgyptAir na Kenya na Ethiopie na wala, wangaliye. Wadjo urambuwa, o pvanu ya akili yo. Sha huka mndru adja ambe mndru, kaika usiku mora ndjo ulawa. Sincèrement. Mimi hadisi iyo, naam, amiono hama ngarimenyao. Ngarimenyao, parce que apvo, izo ndrongoo zisumbuka no wakati. Nona pvanu, na entre parenthèses ntiti. Egyptair ngiyo na maha 39 randzi lo Paris. Unu mwaha pvili balo wa Komori. Na pvo ngiyo na avion 14, pvanu eke vol ya roha ye segment ya Caire udja Moroni, hau ya Dar es Salaam udja Moroni, iziya, yo tsi ndidjo ushangaze compagnie ya Egyptair. Ngatsingo udjiumu visisi. Parce que pvanu mengoni mwa udziro wahe ya. Naam. Ze compagnie zinu. Ze compagnie zinu zo ngudja ngazifanyo hazi Komori. Sha pvo Komori, karidja paro waziwo kapvantsi rihana ma client. Na pvo djo tseha. Za bari ndo tso waziwo ka Komori rihana ma client. Ndrongoo ngiyo simple. Pvanu Ethiopie nge yapvo, sha ze billet za hulwa. Izo zihuziwa Farantsa. Awe GS ya Moroni, ngiyo pvanu ngeangalia we ma client ikao we mapesa yala ya waswili Ethiopia ni izo kweli, sha yalawa ha Farantsa, halafu hunu nge bidiyo ya dolipva ze impôts hunu, ya dolipva ze taxes hunu, ya dolipva. Ye kudjihundra na hindri, ngwambiyo Addis Abeba kana mrere mapesa hunu, djeri lipve ze harama. Ke mapesa mlipve hula pia, hunu ka hudja ntsi hata mba hindri. Amono za habari. Awesa wandru wadjo kufanya ze évaluation za heze agence. Awe agence ya Moroni, ketsufanya hazi. Ngasina mshindzi mdzima, ngasina konti ndzima. Sha hindri pvahanu ribwa point de vente. Natsorenga mfano mtiti hama SNPCF. Ngena point de vente mahala pia. Sha walo Mitsamihuli, wahula omba hindru ya SNPCF, ngwadjo wailipvi Moroni wende wa récupérer Mitsamihuli. Amono. Ngaridjo paro hambe point de vente ya Mitsamihuli ngiyo na chiffre d'affaires? Non. Ketsina, SNPCF ngena na chiffre d'affaires. Mono za habari. Izo mengoni mwa ze ndrongoo ziko fragiliser entsi yahatru. Lukapva ne ma client wahatru, uwo kwa hulu nasi Komori. Elewa système, wamelewa. Ne heni saya, utsona mba hindru. Utsona mvu, we kudju djipositionner. Esa Mkomori yadjo urenge habitude ya urenge billet yahahe Komori. E billet yahahe ngedjo ka rahisi raha ne billet irenga Ufarantsa. Yapvo entsi yahahe ngehuzao. Eka uhuzu hunu, uhulu hunu, apvo rihundru kado ndraru. Rihundru hukaya entsi yahaho ifanya chiffre d'affaires ndjema montsi. Rihundru hukaya ze impôts za entsi yahaho ngazidjo hwendjeza. Rihundru hukaya wewe mwana Mkomori husaidia le basauo la entsi yahaho. Wende hule pia hu Farantsa. Karitsuenda hule. Impôt sur le revenu. Yeah, ngedjo rengwa Farantsa. Bien sûr. Tsi ndeka li? Ndeli. Ehe. Uruho dja pvanu. Le shirika lilo pvanu. Ngalandzo lipve ze harama zahaho. Na pvale mapesa yaho yaswili ho centrale. Ye mapesa yadjo kurenga rumie ze harama zaho ngauna. Kudjwamba walo kana mnere mapesa. Yadjo kudja rumilwa ze harama zaho. Sha pvo henu siku nere mapesa, ndje ndrumile wala wandru. Nere mapesa, ndje ndrumile wala wandru. Hata siku udjwa mbendri. Agence yayo kedja hana ndrongoo tsotsi ureshwa mapesa. Mapesa. Mono za habari. Sha kapvadja ha mndru hulu. Apvo maudwe kaze ndrongoo zo zende harumwa trengwe, ukaya Komori ngapvo gagaga. Iwo nda wate agence yayo kedja paro trainu. Amwelewe hadisi. Amwelewe, amwelewe, bwana directeur. Marahaba mendji, bwana directeur, habeshele yanga hadisi yo pvadzima, ndasi na Yunusa Mohamed, kawo nde mudiri jimla wahe agence ya Egypt Air pvanu ntsi dju, Komori. Holiho nde maelezo wayaeleza wana wa Komori ikao, ngwaya wendji wahao ngwadjihundra Ufarantsa, na ngam amini ya ukana umpango unu ngwaudungao, mana ngarionao ze commentaire wazipvehao pvanu. Yapvo ngamfikiri ukana waka urongozwa waelewa, izo razingara harumwa umpango unu ndo ukana mwana Mkomori udjihundro Farantsa, utsidjitabishe roho yahaho, emana ustaarabu wenea, ika leo honde harumwa agence itsoka weyo ntsi Farantsa, hundru ke billet ketsukomesheha, utsione ndziro, ho contacter ye agence ya EgyptAir pvanu Komori, urenge billet yahaho pvanu uke makini. Hama nde heli mudiri yareleza pvanu wonese ukana, holiho nde shariti yahe billet yinu, uyirenga pvo ntsi dju haho ngedjo ka rahisi, eka ngaridjaelewa nayi. Yapvo zila dakika raka rakaziziwa bwana mudiri zisa ziku, eka ngapvo suala ralazimu ruhuzise lo, ratsushinda uhuzisa, au waswiya wadjo handze unika wana wa Komori, warengao ye vol yahanyu henda harumwa ye dunia kamili, haswa, wadjihundrao harumwa ye ntsi ya Farantsa, ngawono windji dakika mbili wa nusu, upvehe ye message yaho. Le suala la mwando ndo utsaha samaha, eka ye makalima yahangu ngapvo mndru yangundza mo, ba sisi, haini mndru hadjo handza atsangiye ntsi yahe. Na utsaha wanama, eka ngwaona namna ya ushinda ritsanganyihe, wanindje ze fikira, ili ye ntsi ya, izo nde zadjo ridjibiya, parce que haini mndru ngena ye droit ne devoir ya urenda ye ntsi yahahe ndrongo ndjema. Haini mndru nasale yatsange le funvu lahahe, he kiasi yahe opvahanu yaliyo, hau he mbapvi yadjo kusudiwa ni Mwenyezi Mungu. Donc, ngamredjeyi ngasi mwezi muhuu, ndjadjo handza nambe ndrongo zitambishe mwanadamu, mwezi mndru adjina kodjwa bado mwezi wa tsumu unu, apvo eka ngapvo mndru ya sante ukaya tsirongoa kalima limvexe ngamtsaho samaha. Eza pvili, pvanu ulemengu ubuha. Kapvatsi wakati ya ladhimu mwanadamu yatsodjambilwa ndrongo yazirenge raye dja zanalize. Na zanalize, yangaliye, enge yarenge hukuma. Ngamlaani wandru watsingo sagiru ka billet ya mwa 2000. Na warentsi hadisi. Na rike uka ngasina billet zandisa 1450 euros, karitsuenda Komori, ba ze billet zandisa 1450, karitsuenda. Na izo za bari ndrini, izo tsi zo compagnie. Sisi ze compagnie ridjo djibiwa, ze billet zike hata 200 euros, ba mdjo dja wendji. Wala haini mndru riyo kaya ye makati yongi yo na mdjo to utsaha wakati apvaha yadje, walo rahisi. Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mwenyezi Mungu yadjaaliye mndru ishiliana. Surtout na mndru ishiliana. Parce que udziro umrema woni piya nyi wananyasi mlo manga, eka mtsuambilwa mundjiliana wandru 50, kamdjadjuwa aminiliana wandru 50 wao, mkena mndru mdzima ya mtrendeni. Nundu udziro, watsongeza ze ndrongo zinu piya. Kawadjadjo aminiliana wa manga wane. Wa nyumba nne différent, heni mndru atowe diyero anike mwananya. Bamedi. Amono si habari. Halafu izo piya, kapvatsu djo fanyiha prévision. Ilo kana riziye na rilapve mndru djo henda. Yeyo mndru djo kana mbaba, ya mndru yakaze mashuhuli, ya mndru djo kamziya wa mengo mlapvo za baridi. Kwezo tsi ndrongo ka ngamdjo rudi Komori kamdja voyage ke dunia ngedjo ubadili. Yo tsi nde djo sise mafura. Parce que pvale mafura ha Farantsa randzi ho waliyo. Enge yako ha Komori. Pvale mahunu raha ngasina gasha Mwenyezi Mungu adje la raha. Karidja diso lirumia. Donc karina udjo hula gashi hali ridje kundiuzwa rahisi. So ndrabo, izo ndizo wandru wafanya, ne ndzole, rasalegi rata, onikorienda zao. Ya, bari ya. Elewa? Apvaha wandru walo harumwa ze tabu. Nakubaliane, rienshe maesha, wanadamu waenshiyo. Bahi ni mavwa, yatsoha, neze ntswa iza hayo. Apvaha we dunia idabwanyi. E maesha harumwa dunia kamili ya heya. Komori karina udjo ka particulier. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji zila dakika ikao ndo warikubaliazo ikao rifanya harumwa dakika 28 za mahadisi. Wakomori wakaudungo mpango unu wendji waelewe maana bangu ya hao wakaupveha raai na masuala na wonesa ukana mipango hama nda inu idjo handza ikendziani. Apvo bwana mudiri, rushukuriya zila dakika warikubalia. Na womba mguru ndo parisana harumwa makati hama nda anu ili rehashirisha Wakomori waelewe ya ukana pvanu mkantsi pvanu hao. Waungwa woiho hanyi, yapvo ngarimushirao ni hanyu ntsi piya tumu ndjema. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wassalam.